Bonjour et bienvenue sur ma chaîne Itchayou. Comment ça va les amis? J'espère que vous allez tous bien. Aujourd'hui, nous allons encore apprendre le français avec moi, Itcha. Buat yang baru nongkrongin channel ini, kenalin saya Itcha. Jangan lupa di subscribe, juga di tekan tombol loncengnya. Bila Lizami atau teman-teman semua pengen dapetin konten banyak tentang Prancis, belajar bahasa Prancis, kali ini kita akan belajar bahasa Prancis untuk kata-kata atau kalimat yang wajib banget Lizami ketahui kalau pengen datang ke Prancis sebagai turis. Jadi ini adalah kalimat-kalimat yang akan berguna ketika Lizami datang ke sini atau ke negara Francophone lainnya ya, karena yang pakai bahasa Prancis kan gak cuma di Prancis aja, tapi ada di Swiss, ada di Belgia, ada bahkan di Kanada, di Quebec, atau bahkan di Afrika sana juga ada banyak sekali negara-negara yang pakai bahasa Prancis. Jadi ada beberapa kalimat-kalimat pokok yang Lizami bisa hafalkan. Ini semoga bisa membuat hidup Lizami ketika menjadi turis di negara-negara Francophone lebih mudah. Kenapa? Karena menurut saya sih di sini dengan satu kata bonjour atau sedikit effort untuk ngomong bahasa Prancis aja biasanya akan mengubah banyak hal, bikin para pelayan yang dikenal tidak ramah jadi sedikit lebih ramah, dan orang-orang di sekitar juga jadi sedikit lebih bisa ramah karena tahu kita ada sedikit effort untuk belajar bahasanya atau untuk bicara bahasanya. Kita mulai aja sekarang. Jangan lupa nanti di akhir video akan ada simulasi sedikit untuk ke bahasa Prancis turis. Yang pertama pastinya bonjour, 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 atau bonsoir, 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 bonsoir. Bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir. Ini saya sering banget bahas, tapi bonjour dan bonsoir adalah penting banget ketika les amis naik taksi, naik bis, masuk ke dalam toko, masuk ke dalam restoran. Ini penting banget karena di sini orang akan jadi lebih menghargai kita dan merasa lebih dihargai kalau kita bilang bonjour atau bonsoir untuk menyapa. Jadi ini wajib, penting. Berikutnya ada s'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Please. S'il vous plaît. Misalnya ketika Lizami baru beres pesan kopi, one cup of coffee, s'il vous plaît. Bisa pakai begitu, walaupun depannya one cup of coffee bahasa Inggris. Bisa please juga sih ya, nggak apa-apa. Cuma maksudnya kalau nambahin kata sedikit bahasa Perancis, orang jadinya lebih terkesan untuk mengesankan. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Kemudian ada merci, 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 atau merci beaucoup, merci beaucoup, merci, merci beaucoup, bukan merci mobil ya, tapi merci, terima kasih, merci beaucoup, terima kasih banyak. Jadi ini juga salah satu bagian dari magic words seperti bonjour, bonsoir, s'il vous plaît, merci. Jadi ini bisa membuat hidup teman-teman lebih nyaman di sini, menurut saya. Ada lagi, au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Ketika baru keluar dari toko, keluar dari restoran, keluar dari taksi, keluar dari taksi, itu bisa pakai au revoir. Dah, au revoir. Ini kalau kita mau nanya, udah pepet nih. Vous parlez anglais? Vous parlez anglais? Vous parlez anglais? Vous parlez anglais, s'il vous plaît? Bisa juga ditambahin, vous parlez anglais, s'il vous plaît? Kamu bahasa Inggris nggak sih? Gitu. Jadi, kalau udah pepet. Kemudian ada lagi, je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Boleh ditambahin gestnya kayak gini, je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Saya nggak ngerti, maaf ya. Maafin. Kemudian bisa juga, je ne parle pas français. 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 Bisa juga ini je parle anglais. Je parle anglais. Je ne parle pas français. Je parle anglais.
Je ne parle pas français, je parle anglais. Buat yang ingin belajar lebih jauh tentang grammar Prancis, bisa coba simak video yang pernah saya buat mengenai kalimat negatif. Jadi, je parle anglais, je parle français, je ne parle pas français, je ne parle pas anglais. Next, ada excusez-moi. Kayak excuse me, maaf, dikit cerita. Karena kalau di Indonesia, menurut saya pribadi, saat kita bilang maaf, itu udah kayak sapaan gitu ya. Misalkan kalau minta tolong di supermarket gitu, ke kasirnya atau ke orang, tolong ambilin itu dong. Biasanya kita bilang, maaf, bisa tolong ambilin itu. Nah, di Perancis nih biasanya ketika saya bilang excusez moi, tapi saya lupa bilang bonjour, itu orang suka bilang, eh, bonjour d'abord, bonjour dulu gitu. Jadi ya, habis itu saya belajar sih sebelum bilang excusez moi, bonjour dulu kalau itu baru pertama kali lihat orangnya. Ini juga penting, tapi kayaknya kalau les amis level Perancisnya baru mulai belajar, ketika kita ngomong ini dan dijawabnya pakai bahasa Inggris akan langsung bahasa Perancis akan langsung je ne parle pas français. C'est combien? Kira-kira itu aja nih ya kalimat-kalimat yang menurut saya penting buat les amis kalau ketika berkunjung ke sini, atau ini juga bisa jadi rujukan sedikit untuk ngomong sedikit-sedikit aja bahasa Perancis. Kita lihat yuk dialognya kayak apa sih. Bonjour. Bonjour. One coffee, s'il vous plaît. Ah, ok, un café. Voici le café. Merci. Ah, vous êtes touriste ici? Vous venez pour visiter Paris? Vous parlez anglais? Ah, ok, je ne parle pas anglais. Je ne parle pas français. Ok. C'est combien? Ça vous fait 1 €. Je ne comprends pas. Excusez-moi. Ah, 1 €. Ah, ok, 1 €. Merci beaucoup. Au revoir. Merci, au revoir. Bonne visite.